La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah. Ka, buek Da aia ciek, Ka. Iyo Da, tunggu tolong. Tin, bia nak? Dah. Dah, aku ni lah. Ah. Makasih banyak, Ka. Nah, ini Da, kalau ado salah ari lah rayu lah sakali lai mah Da. Oh, samo-samo, Ka. Ndak taraso sajo ndak Da. Eh, iyo nak. Lah tu jalan nan ka-17 taun ni awak tu barumah tanggo ni mah nak. Iyo. Eh, jarang heboh nak Da. Eh, jarang bana awak heboh. Sagan lah awak tu di anak-anak awak, tapi labiah gadang. Nak. Oh, Uda maen salah awak kan? Lah, ih, Uda maen lah. Adi, dek Sika lah mintak maeh lo ka Uda, Uda iyo ka mintak maeh lo ka Ka nah. Lah awak maen dah, Da. Dangalah carito dulu. Nan tu nan ka Uda mintak maeh tu. Ah, Uda mintak maeh samo Ka, iyo lah basalah lo Uda. Oh, patang ko sekitar 6 bulan yang lalu lah Uda nikah siri lo samo kawan Ka nan si Mira tu. Mira, ah, lai tahu dari Mira tu nah Da. Nak gay. Kan lai Sika maen Uda tu. Lai. Ah, tu. Di lain nan ka Uda mintak maen lo ka Ka. Cak lah Uda akui se lah kasalahan Uda salamo ko samo Ka lah, daripado disuruik-suruikan tu ndak elok doh. Deh dah. Ah, 2 bulan nan lalu Uda iyo lah nikah siri lo tu jo kawan sakantua Ika nah. Jo si Resti tu yo? Ah, iyo samo si Resti tu. Lah tahu kan ado apo, jalah. Baleh, lah salanjur mo nah. Oh, tu kan lai Ka maen Uda tu? Lai. Alhamdulillah. Yo mujua bana Uda dapek bini bak model Ka ko. Palapang dado. Yo dah, baleh nak Da. Minum lah aia saketek lu Da. Jadi. Angek lah Da, malatui lah bibia Da, Da, ke. Ko lai sadiang Uda ambuih ko. Kan nampak jo asok gateh lu tu. Assalamualaikum. Yo, masuaklah. Baa, Da? Sabalah. Kok duduak sini dakek Uda kali? Yo, ko ka Uda jalehan. Anu ka Uda jalehan, eh? Nah, iko ha. Uda kan lah manjalani hubungan lo samo si Rizky ko. Lah ado sekitar 25 ari ko mah, baru lo. Dinyo lah manuntuik Uda lo nyo. Lah nyo sasak. Lah nyo sasak lo Uda. Sasak manga? Nikah lai je keceknyo. Nikah sini yo? Yo. Ah, di ko Rizky ko calon bini nan kaampek Uda lai mah. Ah, tu lai ka bagi izin ko. Ko untuak nan tarakhir ko lo mah. Sudah tu ndak ado Uda tambuah-tambuah lai doh. Ah, deh. Nan kaampek yo? Iyo, nan kaampek. Yo, minum lah aia dah. Ko nan tarakhir ko lo mah. Kan lai baagiah restu Uda ko. Lai. Ah. Minum lah aia dah lu. Manih sudah dah. Eh, manih, yo manih bana. Apo lai dek lah dapek baizinan lo babini Uda tu nan kaampek ko. Tambah manih. Ndak nak diagiah gulo, manih jo nyo. Minum saketek lai. Minum jo. Abih neh, tando Uda lai cinta ka awak nan partamo. Oh, tu. Iyo, minum saketek lai. Ah, dek lah dapek izin tadi, dek lah. Kok abihnyo kato Sika, Uda abih. Abih ko beko kan iyo lai ka baizin Uda manikah jo Rizky ko. Ko janji Uda mah ka. Ko nan terakhir kali ko lo mah. Deh. Ha. Uda bana, manih bana, indak nak ka gulo manih jo raso ko mah. Ba ndak ka manih deh. Sianida sadang bakarajo dalam paruik Uda den. Ado sianida dalam ko. Pala ka indak. Alah, alah, patuiklah iyo.